Itan. Giubo na. Gunit mo na siya diya. Nangabali ng kamot lagyan na. Asa ta? To baby. Asa ka? Aha ka diya? Baby, anak kang baby. Ikaw, saka. Saka. Up. Kiss ka dia baby lakaw. Go. Kiss mong baby ka lakaw. Go. Di mo na manghilabot. Ka. Lilia sa papa dia. Down na. 1, 2, Jump. grabe pong jump pa. Balintong ng jump. Tagom na tanan na. Tara na bi. Nananas luluron. Gahulat na to ubos. Wah. Tana diri ra agi. Ta. Go na oy, don't touch kay mo kurinti ka diya. Tana go. Ta bye baby. Bye bye baby. Go na Asher. Go na ka. Tana be. Grabe. Hello. Don't touch. Uy. Ta. Ate. Gugunas ati. Gugunas ati. To papa. To hold papa lakaw. Wayaw na touch kay. Madugmo ta. Go home na ta. Go home na Asher na. Gabi na. Oh. Na. Kana mga batang gakiat oy. No, bantay mo ambak ate. Kuan ra ba nagsalon? Tuo ra ba nagsalon siya? Sa pun usa oh. Usa. Uli na. Itan ga una na. Unas lulo Asher. Ayo pas. Maligid